Helo, sy'n chi chi'n iawn? Da iawn, sy'n ti? Wel, mae rai fi ddweud, mae'n benni bach yn gymysglyd heddi, boes. Felly, os ga fi bach o'r ffeithiau'n anghywir, wythnos ffasiwn Llundain yn cychwyn bore fori, ni ar y tren cynnar, ni'n cyfweld a fwy na 12 o bobl ar gyfer heno a prynawn da yn y trydiau nesaf. Felly, mae ffeithiau dy fi'n mynd yn bob man. Mae dy feddwl di rhywle arall. Ni'n gwneud wythnos ffasiwn cynaliadwy Cymru. Mae hwn wedi cychwyn pen wythnos diwetha. Mae'r menter bach yw ar hyn o bryd, ond mae wedi cynyddu. Fi wedi bod i sawl un o'r digwyddiadau sydd yn mynd i gael ei ddangos ar S4C yn ystod i wythnos ico nhw ym mis Tachwedd, felly fydd yn ddiddorol iawn. Ond beth sydd fi heddi chi yw 2 gwmni ffasiwn sydd yn gweithio fan hyn yn Cymru. Maen nhw'n cynllunio, creu, marchnata a gwerthu'r dillad yma yng Nghymru, a maen nhw'n ganaliadwy iawn ac yn ddiogel iawn i'r ymgylchedd gyda'r dilliau maen nhw'n creu y pethau. Felly ni'n lwcus iawn bod yr arbenigwyr mewn y maes yma a gymaint o'n nhw dynnu oherwydd gwrddais i gymaint dros y penwythnos yn Abertawe. Felly'r cyntaf sy'n ni fan hyn nawr yw Out of Sync Wales. A ble maen nhw? Maen nhw'n Gaerdydd. Right. Felly, os chi mo'n chwilio am y cwmnioedd yma, boes, ar y we, chi'n taipo mewn Out of Sync Wales, fodl gyntaf sy'n ni fan hyn nawr yw Nia. Mae stori hyfryd tu cefn i'r fenter yma. Mam a 2 ferch sy'n cynllunio mewn studio hyfryd wrth gefn y tŷ sydd yn gweithio'n gred. Jackie, Kate a Meg. Gallai jyst dweud, yn yr amser wedi bod yn trefnu'r item y gyda nhw, sydd gyda llaw, nag rhywbeth sydd wedi trefnu wythnos ni wedi bod yn siarad am rai wythnosau am bati hwn a bod hwn yn mynd i ddigwydd. Maen nhw wedi bod yn ateb yn syth, maen nhw'n dod nôl ato chi ar gwybodaeth. I fi, fel rwy'n sy'n prynu dillad ar y we, mae cael ymateb fel yn gret oherwydd chi'n gwybod chi mewn dwylo diogel os chi'n archebu dillad. Nawr, nid dillad rhad yw'r rhain o gwbl. Mae casgliad nhw'n cael ei gwerthu yn ystod wythnos ffasiwn Llundain wythnos nesaf mewn showroom mawr yn Llundain gyda casgliadau eraill a wedyn yn symud ymlaen gyda nhw yn cael mynd i Paris Fashion Week. Felly mae'n dangos i chi faint o ddilyniant sydd gyda'r labeli yma ar hyn o bryd. Beth maen nhw'n wneud yw creu ranges bach o ddillad. Mae'n golygu bod dim gwastraff, felly ffasiwn araf yw e. Chi'n prynu pilyn o ddillad sydd byth yn mynd aso ffasiwn yn eich gwybod dillad chi. Chi'n gwisgo fe byth a bainydd ac edrych ar ei ole. Nawr, fel chi'n gwybod, mae Nias yn ni fan hyn y modelu yn gwisgo dillad pob dydd, day in, day out ar gyfer ni a cwmnioedd eraill. Ddod ydyn nhw ymlaen a gweud, mae'r defnyddiau yma'n twmlo'n wych. Y reswm am hynny yw defnyddiau cynaliadwy, defnyddiau sy'n garedig iawn i'r ymgylchedd. Felly, silk yw'r flowsen, ond bamboo silk wedi cael ei wneud mas o ffibre sydd yn dod pan i'ch chi'n malu gwastraff bambŵ. Dyn nhw ddim yn torri'r bambŵ yn uniongyrchol i wneud y defnydd. Maen nhw'n defnyddio y gwastraff sydd ar ôl wedyn, a mae hwnna wedyn yn cael ei falu yn fan. A mynd trwy prosesu wrth gwrs i greu y silk hyfryd yma. A fi licio'r olwg dyn nhw, mae rhywbeth ffwrdd â hi iawn. Un ochr Cris tu allan, mae'n llip, mae'n tymlo neis nes ag at y corff. Pocedi a llwysiau wedi bod yn ffasiynol iawn tymor yma, felly mae'r 2 beth da chi fan hyn. Chi'n gallu dod i'r dwylo yn y boced i ddangos manylion hyfryd wedyn sydd gyda chi ar y flowsen. Ond os ewn ni'r trwser, nawr, mae bod yn garedig i'r ymgylchedd wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod yn doli yn y byd ffasiwn ers y 90au dweud y gwir, pan ddath allan defnydd o'r enw Tencel. Nawr, ar y pryd, oedd pawb yn ei alw fe, a bydd lot o bobl o'n wedi cwbr dillad, sandwashed silk. Os chi'n cofio defnydd, y sandwashed silk oedd silk eitha trwchus, ond oedd wedi mynd trwy golch gyda tawod oedd yn neud e'n feddal a dde'n mynd ar lliw llachar allan o'r defnydd. Tencel oedd y peth gwreiddiol wedi cael ei wneud mas o ffibre coed oedd yn cael ei torri lawr. Felly mae'r cyfan fan hyn yn ganaliadwy ac yn garedig, a chi ddim yn mynd i gael miloedd ar miloedd o'r blowses na'r trosedi ychydig iawn fyddwch chi'n cael. Edrych yn fforddus o fyd. Neis iawn. Nesa nawr mae dyn ni Gabriela. A gallai jyst weid wrth Gabriela, mae'n ddwrnod trist. A tro cyntaf i ymddangos ni am 2 flynedd a hanner, heb cwron Miss Cymru ar ei phen. Gath i 2 flynedd a hanner. Felly mae'n nôl yn Gabriela Jukes, negem i Gabriela Jukes Miss Cymru. Ond gallai jyst ddiolch i Gabriela fan hyn am y gwaith wirioneddol ffantastig mae wedi wneud dros Miss Cymru fel teitl ar elusenau yn ystod y blynyddoedd diwetha. Mae wir wedi dangos y ffordd i sut dyle Miss Cymru a'r enillwyr i ddelio. Hon nawr, beth byddwn ni'n galw jyst yn Cris syml. Mae Gabriela digon lwcus i gallu gwisgo fel tunic, gallech chi fo'n gwisgo hwn gyda trwser, gallai hon fy mynd gyda'r trwser Tencel yna. Y stripe yn hyfryd. Fi licio fel maen nhw'n chwarae'r defnyddiau. Mae un defnydd stripe ar ben y defnydd nesaf, manylion hyfryd, os droed i'r ochr Gabriela.
ar ochr y llewis wedyn mae'r manylion yn dod lawr fel hyn. Felly, byddwch chi ffrog fych haf ar gyfer gyda llaw. Mae hon yn cael ei gwerthu mewn blwyddyn. Ni'n edrych mlaen yn wythnos ffasiwn Llundain tro yma ar Gwanwyn haf blwyddyn nesaf. Felly, yna beth yw'r casgliad yma wedi cael ei gynllunio mlaen llaw wrth gwrs. Ond hefyd, gallech chi'n gwisgo hwn gyda'r trwser llien gwyn, ond meddylwch pan bydd yr haul wedi diflannu ac wedyn wedi dod nôl, boes, bydd rhywbeth ydych chi'n y cwbr dilla sy'n siwtio A fi'n licio'r bwtymau bach gwahanol hefyd. Nhw'n bert, ydyn nhw. Manylion fyna chi'n cael gyda cwmniodd bach sy'n gwario oriau gyda'r manylder. Diolch, Gabriela. Diolch yn fawr. Ac yn ôl nawr, mynd ni'n croesawu Dylan i fodelu dyn ni am y tro cyntaf yn hyn. Mae Dylan yn gwisgo gwish sydd yn dod o'r casgliad sydd yn bodoli ar hyn o bryd ar y we, rhywbeth gallech chi brynu. Nawr, beth yw hwn yw defnydd sy'n cael ei ail ddefnyddio. Felly, beth maen nhw'n wneud yw cael gafel yn agency sydd yn gwerthu textiliau a gofyn beth ydych chi'n wastraff. Achos yn aml iawn, mae'r cwmnioedd mawr falle yn archebu 1,000 o fedre o ddefnydd, ond felly taw 800 fe medr maen nhw'n defnyddio ar gyfer y casgliadau. Felly mae'r defnyddio mae gyd yn wastraff. A chi gallu dod o hyd i hwn sy'n golygu bod e ddim yn mynd mewn i'r gwastraff mawr mynydd defnyddiau. Maen nhw wedi creu hwnna. Unwaith eto yn yr un modd, beth chi'n cael fan hyn yw rhywbeth sy'n cael ei greu mewn darnau bach, felly mae'r ffasiwn yn araf, mewn feddylgar, a chi'n gwybod pan chi'n gwisgo fe, bod chi ddim wedi niweidio unrhyw un, a mae pob un sydd wedi gweithio ar hwn wedi cael tal cyflawn hefyd am wneud y gwaith. Mae hwnna mor bwysig. Odi, yn bendant dyddi yma, oherwydd fi'n gwybod bod fi'n un sy'n siarad am ffasiwn, fi'n un sydd yn prynu ambell i beth ffasiwn cyflym, ond mae rhaid cofio bod rhaid chi edrych mewn ofalus i'r cwmnioedd yma a beth mae'r gweithwyr yn gweithio, beth yw amgylchiadau'r gweithwyr sy'n gweithio tramor ar y casgliadau yma. Os ydi blowsen yn 2 pint, dyn nhw ddim yn cael lot o dal am creu'r blowsen yna. Diolch am y tro. Diolch yn fawr iawn.